Feliz djasabra! Ta spera ku tur hende ta bon. Bo bini den mi studio. Kaminda ku lo mi kompartí di tur kos un tiki ku boso. Awe trobe mi kere pidi un tiki di boso tempu. So awe trobe mi kere bai kompartí ku boso mi pensamentu i perspektiva riba kos. Anto awe trobe mi kere bai papia ku boso riba un topiko trobe di un video ku a wòrdu pone riba social media. I e video aki ta un video ku hende muhé ke pone riba tiktok. Aki ta e background story, background story ta ku e mucha muhé ke bai ku fakansi na Miami anto el a konosé e guy aki ku ta den banda dje riba e foto aki anto el a disidi di pone e video aki riba tiktok pa pidi su tiktok followers nan pa yud'é peña haña lokalisá e guy aki. Dus laga nos ban wak e video, anto despues mi ta duna boso mi pensamentu riba esaki. E kusamentu si mi a mi a mute e e geluid pasobra ta un muzik ta toka anto mi no ta kera laga e muzik draai so mi no ke pa tin copyright kesina dus un tiki pasenshi pasobra un bia aki e mucha muher ta kuminsá papia dus. Disi un tiki pasensia. Hey y'all, so it looks like we did find him. And before I give the update, here's some background. I was in Miami looking all good in the ocean, and my friend was taking pics of me. When he came up to me and he introduced himself, my friend thought he was bold, so she kept recording. After we got out the ocean, he did give me his number, but I was lit and I thought I saved it, but I didn't. So the update is that he is indeed married and I won't be reaching out to him. His wife did request that I leave my post up, as you can see in this clip. And all I have to say is, ladies, don't believe in fairy tales, you may go viral. Ok, ke mi ta bisa kinan ta ku en bèrdat e ku su amiga ta ta na e e laman ei na Miami anto e guy a bin kana harseke pero su amiga ta ta filmando e momento ei e loke ta ta hasiendo anto ora ku e guy yega yega serka dje di mi amiga sigui graba anto nan a misa e koke ku a mira hoy a sosode anto. El a kere ku el a wara e gai su number, pasobra e ta bisa e gai a duna e gai su number, el a kere ku el a wara e number, pero a resulta ku e no a wara e number, anto ta p'esei ora el a disidí di pone e video ku e amiga aki a graba pa asina pidi su tiktok followersnan pa yud'é pa e haña lokalisá e gai. Anto a resulta ora ku el a bin haña e gai. Pero a resultá ku e guy ta un guy kasá. Anto mes e dor ku el a pone ku riba tiktok e kos a bai viral moni. Anto logisch ta e kos a yega na e kasá di e guy tambe natuurlijk. Anto di mes nan ta tin kontakto ku otro, nan a papia riba e kos. Anto natuurlijk ta manera bo sa mesa ora bo tin un un kos na sneaky tur bia tin dos verhaal wanneer tin dos banda anto esaki ta e muchachito su verhaal banda anto un beki tambe e guy tambe ta bin konta su banda mi ta bay laga boso a mira un dice un pida di esaki pasobra mi no ke bay pasa de hele video pasobra e guy ta papia mas dies minuut na ofso anto mi no ta bay pasa de hele video pero mi ta bini laga boso Skucha un pida pa bosan a disa haña un tiki konosimiento di e gai kon e gai ta keseinan anto kaba despues pa mi duna bosan mi pensamiento perfectivo riba esaki. Alright what's up guys alright to whom it may concern this is the bald head beard guy that's in the video next to cheetah print that's floating around um and I wasn't even going I wasn't gonna comment to anything honestly because I know the truth everything that happened but Little Miss Cheetah. is really trying to run off this clout that she got from completely capping. So, it's time for the truth. Now, I'll keep this short. Ma'am, we did meet in Miami. We had a 5-minute convo, about 5, 6, 7 minutes, 7 at the most. 5 months ago, have not talked, came in contact, none of that. Text, right? Nothing. I didn't even know your name until all of this like transpired and you sent this crazy video. Again, 5-minute convo 5 months ago in 2021, August. Ok, mi a bisa bastante, su pida chikí so mi tambe pasa. So, e guy ta bisa aki tambe berdat ku en berdat el a konosé mucha berdat na Miami, na beach. Anto nan tin 5 minüt di kombersashon. E ta bisa 7 di maximum. 7 minüt maximum ku nan a papia ku otro. Anto for di e dia ei nan no a papia ku otro mas. Nan no a ni text otro ke sei nan. Dus e no sa ni e mucha su nòmber ta puta te ora ku a bira viral, ne? Dus e ta e kos un poko straño. E ta ku kai sigur e mucha su kabes no ta bon ke sei nan. Anto ya si mes si bo sigui wak e video, bo ta bin tende kon e ta kleineren muhé aki papia ñe kos ku pa ami no ta make no sense. Pero mi ta komprendé si dikon e ta hasié, pasobra e ke defendé natuurlijk su parti. Hasta bisa manera ku e mucha no ta ni su type, trobe no ta make no sense. Pasobra alleen maar e feit ku bo a bai aserká e mucha kaba ta bisa mi ku ya kada gaya bo ta gaya. Gewoon e. I manera mi a bisa boso ami no ta defendé e hòmber. Anto bèk mi ta bisa boso ta kiko ta e parti na tur e kos ku mi tin problema kuné. Anto dikon tambe mi no ta defendé e guy aki. Pero loke mi ke bisa si ta ku den e reaksi ta tin pòshi hende muhé ku atrobe ta pretendé kuenta ku e guy ta infiel. E kasá mester bai lag'é kesei nan. E nan si mi tin problema ku e kos pasobra mi ta haña ku bosnan ta pone e lata muchu abou. No ta make no sense e kuenta ku e guy ta infiel. Mi a wak e video ku e muhé ke pone riba TikTok ku mi a laga boso mira den kuminsamentu ei. Ami no ta mira nada di kuenta infiel na e video ei, nada. Ok, ku e video no ta un posishon ku e guy mester ta aden, esei mi ta bisa ok, esei mi ta geef boso. Pasobra manera mi a bisa dikon pasobra bo ta mira ku bo wak e video aki di mes tin tenemento di man, tenemento ku brasamentu, kosei nan. Ok, e posishon en berdat no ta un posishon en berdat bo ta bisa ne, pero pa bisa ku e guy ta infiel no ta make no sense. Ok, pasobra bo no ta mirando nada verkeerd ku ta anda hand riba e video aki. Ta gewoon en berdat dos hende ku a konosé otro. Manera mi a bisa bo ta tin un tiki flirtmentu, that's it. I mi sa atrobe hopi di boso ta pretendé ku ya esei mi a kaba ta infiel. Serieus mi ta haña ku si bai baha e lata asina ei, e bou asina ei, ta nifiká e ora ku no ta sobra kasi niun hende ku ta infiel riba e mundu aki. Pasobra ta bisa boso kasi tur hende ta den een of andere vorm ta papia ku nan den un posishon nan ta papia ku un hende por ta tin a abrasa otro ratu. Whatever. Pero pa konsiderá esei komo infiel, ya sorry. Ta make no sense pa mi. Ok. Pero úniko mi ta bisa boso si ku mi tin problema kuné i esei tambe ta pone ku manera mi a bisa boso mi no ta defendé guy i mi ta kere e muhé mal yé ku mi ta kere e hòmber pasobra ora bo wak e foto ku nan a pone huntu bo ta mira ku e guy no tin su renchi kasamentu bisti. Kijk, e nan si mi tin problema ku e kos. Konde, so e resi ta bisa mi ku ta tin inteshon ergens. Konde, pero atrobe ku e kos ta kuenta infiel, nee. Esei trobe mi no debe defende guy, pero no tin nada na e video ei ku tin un kos pa bo papia over di infiel. Konde, pero e feit. Ku e no tin su renchi kasamentu bistí ta bisa mi ku ta tin intenshon. Ta p'esei mi ta kere muhé ku ora el a bisa ku e gai dun'é numero di telefòn. Ta kere honderd prosènt ku en bèrdat e mucha lo a kere ku el a tin e number, pero ora ke kere a bai tene kontakto ku e gai el a mira ku e no a warda e number. Anto ta p'esei el a tuma e desishon di bai pone kos aki riba TikTok bai pidi su followersnan pa yud'é pa e lokalisá e gai. Ta make sense un mei. Pone e gai ta bisa ku nan tin mas sinku luna ku nan no a ni papia ku otro ni tèks nada. Logis pasobra si e mucha no tin bo number i a a dura asina tantu pa e lokalisá bo ta logis. Ta logis e ora ku bo sa no por pasobra di bisa bo sa si e mucha por ta a wara e number definitely kai sigur lo ta tin tèksmentu bo i bo sinti bo sa mi no ta defendé e hòmber pero mi ta keda para riba atrobe hende muhénan foral pasobra mi ta bisa hende muhénan foral pero kos ki ta konta tantu pa hende hòmber komo hende muhé. Bo tin ku stòp di baha e lata so abou ku dis bo gai papia ku un hende muhé ya kaba ta e ta infiel òf dis bo wak un hende muhé ya kaba bo ta infiel e kos no ta make no sense serieus ami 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 ta mira hopi di Hende ku ta pretendé kosnan aki, ok, ta pretendé ku ya gai no mester wak yu hende muhé ku ko, anto kaba nan si ta wak tur gai ku ta pasa nan dilanti ku no ta un problem. One gainan ku ta pretendé ku nan muhé no mester papia ku niun gai, anto kaba nan ta kana papia ku tur hende muhé, pero e ku no ta un problem. Ta bisenti esaki ku no ta make no sense. Suma bisa bo sa ora bo tin santin bo standard. Bo mes mester pasa bo standard. Pero único ku mi ta bisa ta ku e kuenti pone lata te abou kuenti ku dis pasobra un gai ta dis papia ku un hende muhé ya kaba ta infiel e kos no ta make no sense pa ami. Serieus. Pero esei ta mi mi pensamiento riba esaki. Manera mi a bisa atrobe si tin otro hende ku ta mira e kos otro tin otro pensamiento riba esaki manera bo ta komparti esaki ku mi ami libremente mi ta helemaal voor open pa asina Manera mi a bisa bo snan mi tambe bai verwerk asina e bai wak ku si e kos ta make sense pa mi tambe hoor. Dus libremente gewoon komparti boso pensamentu privativo ku mi anto rei ya mi tambe ta verbreed su ding hoor. Mi ta kere papia ku boso over dje geluid pasobra. Mi tin ku bisa ku e siman ku a pasa aki maya hopi tiki reaksi di hendenan ku a manda bisa mi ku kiko nan ta kere ku e geluid ta. Mi a keda un poko straño, pero di andere kant mi tin ku bisa si ta ku mi tin e ganador. Persona aki a manda pa mi e kontesta korekto. Anto um, esei mi kier bai laga sa awor ki ta kiko ta e geluid. Um, pa bo sa mira ku um, e bèrdat e ta ta moeilijk, mi sa ku e ta ta moeilijk. Anto e saki ta e geluid ku mi a nima bo sa mira ku e video erbij ta kiko esaki ta. Dus esei ta ta e geluid ta ta un flashlight. Hone. Dus manera mi a bisa nos tin e ganador. E ganador aki ta Russell. Russell masha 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 feliciteer mes ku bo prijs. Mi ta bai sòru pa mas pronto ku ta posibel pa mi bai laga esaki yega serka bo. En bèrdat bo ta esun ku a raad e kontesta korekto. So en bèrdat ta un flashlight ku mi a graba e geluid di dje. Asina fásil ta pa bo a kompartí esaki ku mi. P'esei mi ta bisa atrobe esnan ku si ainda bo ta wak mi videonan bo no a subscribe aboner riba mi kanal kòrda bes esaki primi riba e notifikashon bèl ya pa asina mi pone un video bo no pèrdè nada nada i tambe si bo ta gusta mi videonan kòrda primi riba e dùim omhoog ya asina laga mi sa si bo ta gusta mi videonan asina mi sigui. Ya pone videonan comparti mi pensamiento y perspectivanan cu bo sta. Mi ta mira, mi ta spera cu bo sa lo sigui comparti momentonan aki cu mi. Pero te akinan mi ta yega awe. Ora bay poco poco, cuida curpa y lo mi mira boso den mi proximo video.